Servant pu aphan abangke lake anam long, tame slave pu abangke anam ave. Netum aphan recho nangji, netum aphan recho nangji. Israel akhei atum recho kosonsi kevang ma, lapen komatsi kechengsi recho ma, lapen kopi athesi netum aphan recho nangji pu Israel akhei atum kipu ma, labangso alamthe ilitum chethan nang sitang. Recho kangvai. Si MP election arui pinak apotsi, MP election aputhaksi than nangji tahai. Nangtum excite tahai, tame labang kali. Neli ke hastro pen Israel akhei atum koson pensi recho kecholong ma, labangso alam chethan nang sinang. Lapen komat abangsi recho kechengsi recho ma, lapen kechengsi recho kopi apotsi aphi recho pen sun nangtuk ma, labangso alam ilitum chethan nang sinang. Chethan nangde aphrang nangtum kadokave aphan tame Khristo amen pen kardom pilo, lapen nangkelangdunver apot nangtum aphan kurvangthu akiro piparpiklo, lapen anutsi neliphan ning nangpirungji aphan nangtum comments pen ning pirungdun tha, ning nangpathedun tha, lapen akimi lang pulo tangte nang subscribe pitha, lapen bell icon ta beri tha. Israel akhei ke hako ke Egypt adet Pharaoh recho redengsi ban sot dolo. Lasi ban tame areng kelok atum ke servant pu ta pu, lapen slave pu ta pu. Tame Israel akhei ke servant abang lake do kali, slave. Dei, servant pu aphan abangke lake anam long, tame slave pu abangke anam ave. Isi Israel akhei atum Pharaoh recho along pen ban sot kedo ahut ilitum atomo chini, ilitum aphusar Moses pen alangliphan, Moses pen ajok Israel akhei atum aphan Egypt adet pen akejok vanvan pilo. Lasi Egypt adet kedo ahut kopipi plang ma lahai kadokave ke kebar along, kethan along ilitum langdamte theklong. Tebang tame pini ke Israel akhei atum recho nangji pu ka-demand aputhak, recho nangji pu kehang aputhak, lale ilitum chethan nang sinang. Lasi kechengsi ilitum chini, Israel akhei kadokave, Moses thilot aphi anut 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 keja abang nangplanglo, aphi ke Samuel aphan Arnam amonthri peksi, Samuel si Israel akhei atum aphan pinkhat pinlar bom. Lasi halabangso ahut Samuel osomar alangtum ke kangsai abang planglo. Lasi aphi ke kangsai, ahokpet kangsai kavedet pen ajoksi Israel akhei atum piloma netum aphan recho nangji pusi pulo. Si recho jongsi dolo putangte recho si netum aphan nang-ingsai pipo. Ti labangso aputhak, Samuel along damsi alangtum chethan damlo. Lapen netum aphan recho nangpo netum Israel akhei aphan tame pusi Israel amonit atum, Israel akhei atum Samuel along dam pen hang damlo. Athe Samuel asomar alangtum ahok kangsai pipedet apot. Laso apotsi netum aphan ke recho nangji. Recho le netum aphan nangpangsai lonang, lapen nangpeja lonang pusi bang bang adet ason thakthak pusi Israel akhei ta recho hanglo. Labangso aputhak nangtum nanglang pulotangte First Samuel chapter 10, following verses along, 11 following verses along nangtum langdam mate angton nangtum chini dampo. Lapen labangso alam ke, around 1050 to 1010 BC si labangso komoisa planglo. Lasi non bang kelang damthu nang kechengsi arecho komatlo. Kechengsi arecho komatlo. Samuel aphrang pen jangthu kenoibom, jangthu kapatibom, anointing pu hedi, alangli lake Saul henlo. Saul ke inut har kebai amonit, khetijok, rong aso, farmer amonit. Lapen Saul ke ajon dingpik pusi pu. Lapen abolon mesen. Saul ason thakthak aso ahut Israel akhei along avelang pusi hastro apharman nangpi. Nangtum details porhi damnon chapter 10, verse 1 following pen ha 11 kejut an tame nangtum porhi damnon angton alam. Along nangpo neli porhi damte apor energy. Lasi Israel akhei atum akemang alam, Samuel Arnam aphan thansi Arnam papangvai toilo. Lasi aphi ke khei do-an along adim Samuel hangsi pachingrumlo. Lasi Arnam inut amonit nangtum angbong pen ingvai tanglo pusi kadokave ke arju phronglo. Samuel ke ajon dingpik apotsi ahormu arumsi chepatulo pusi. Seta An kachepathu ta ajon dingpik pusi aphu ke Samuel aphan theklonglo. Samuel aphan theklongsi Samuel aphan recho arpu peklo. Lasi Samuel aphan recho arpu pekdet seta kechengsi Israel akhei arecho Samuel henlo. Samuel recho chodet aphi ta Samuel ke recho adeng chiklemklesi ha har si chobai damlang pusi. Kopi apot alang ke har kebai abang, farmer amonit. Lasi aphi ke ron kachedanji apor nanglesi, di Samuel aphan ha har kebai alongsi pahang damlo pusi. Si komat atum pensi ron chedan itum nang namsinang. Saul abang, Saul 1,30,000 asipahi pon pen Ammon atum pen ron chedanlo. Lasi Ammon atum pen ron chedansi Ammon atum alongri anke Saul cherepetlo. Saul recho kecho ahut longri kethom phli alangli ron pen peremlo. Lasi Saul aphan kadokave amonit ta ropiklo. Israel akhei do-an ke Saul recho mesen pusi. Seta aphi Saul kechengsi, Israel akhei kechengsi arecho ke Saul henlo. Lasi Saul kopi apotsi recho pen keso nangtuk ma, labangso aputhak ilitum nang namsinang. Saul aphan Arnam hukum pilo, sorry, Arnam pen ajok Samuel aphan pathanlo, Samuel Saul aphan thanlo, nangtum damra Amalek pen ron chedanlo. Anke alangtum alongri nangtum cherai longpo pulo. Lasi ron kechedan ahut isi aron alangtum aphan pilo. Ahukum pilo je nangtum angton pavirkoi nang, abi, achainong, aghora, alongle, pelang, aser, arup angton nangtum phalangno thainon, nangtum ison mata cherai rinon pusi alangtum aphan hukum pilo. Si alangtum Amalek atum pen ron chedanlo. Amalek atum pen ron chedan ta Amalek atum aphan paremdetlo. Paremdet amat Saul asipahi a commander atum, alangtum kopilo ma, birisak keme keme, chainong aloso kangtu kangtu, ser keme keme van amat alangtum Arnam aphan thok kepiji pu panong amat vandet. Sitame Arnam alangtum aphan hukum pilo, nangtum ajat ta vanri, ajat ta henri, nangtum phalangno thainon pusi Arnam alangtum aphan hukum pilo. Labangso hukum patepek ajoksi Saul ke recho pen suntudun. Aphi ke Samuel aphan Arnam pulo, ne Saul aphan ne ning samselo, athe Saul ne hukum kroikre tanglo. Latum chainong aloso birisak Amalek atum pen vandetlo. Apotsi lake inghirthe apot ne dengdelo. Lasi Samuel, nang nonke Saul aphan kalilo, recho inut kaprek ingvainon. Jesse asomar angbong pen inut aphan ne ning doklo. Lapen non recho kangvai ke ajon keding, abolon keme, arje keme kenang lamrinon. Athe lason aphan ke ne ning dokde. Neke ahok pen kangsai si piji. Monit atum ke arje si langji. Tebonta mene ke aning si lang pusi Samuel aphan muluk Jehovah pulo. Laso atengsi Samuel rat aphan pangrumsi, pilo ma, lapuson alam thantoilo. Sitame Saul ke aning chepasiksak lang. Aning chepasiksaksi, nephan ne diya detnoi, diya nanghangpidet noi, ne athok kopisi keklem nangji ma, ne klemdetpo puta Saul ke Samuel aphan chethanlo. Sitame Samuel Arnam pen kelong alam pen apotsi, lake Arnam aning dokde pemelo Saul, Saul aphan thanlo. Saul disobedience apotsi, pilo ma, recho arpu pen suntuklo. Lason daksi David recho nangcholo. David itum chini, David lake Goliath nokbe aphan kaperem abang. Lasi David recho ta nangrenglo, nanghahonlo, David recho ta alir alon pen detjalo. Seta ahut ke David recho ta mek plengple nangklangsi, pilo ma, recho pen suntuklo. Kopilo mek plengple? Di, ilitum chini David komat apiso pensi dingtar kapasi pen alang pinan aphan ha ron aso, ron kachedan along kapathidunlo. labangso atomo kecheng pen kejut ilitum langdam sinang. Athe Uriah apiso, Uriah lake David along di ron kachedan sipahi. Lasi David recho chobom ahut alangtum ron chedanlo. Ron kachedan ahut alangli, Uriah ha ron chedanbom ahut David ha hem thengsong charlilo, Uriah apiso lang kachinglu theklonglo. Cholangdun aretlo. Aphi ke alangli aning kamatha, aning chepangsamji aphan aning hang amat achakri atum aphan pahangdamsi alangli along dimtar pasidetlo. Alangli dimtar kapasi ahut ke achiklo jutmi rak ahut lang pusi Bible itum aphan apharman nangpi. Lasi lapuson ahut dimtar pasi pen ajok David pen Uriah apiso oso chepathelong. Aphi ke Uriah aphan David pahang nangtoilo athe, Uriah aphan jongsi hem toilo te latum dimtar pasipo, anke ne kejok plotpo. Sitame Uriah aphan pahangdamdet sitame Uriah abang ke Hemphu ne kopusonsi ne hem chedampo ma. Neke, athe hapu ron chedan sikpi pusi. Ron ne monit atum ne thi-etpo pusi ne kosonsi ne piso pen ne piso along ne chedam thekji ma. Athe ne rat atum, itum arat atum vir-etpo. Roma Uriah ta ahem damdedet. Ta aphi ke Uriah aphan ha ron chedan lim toilo. Ron kachedan keja abang aphan alangli birta pisi Uriah aphan ke first a-line le ron kachedan aling lo bilo. Amatsi first a-line along pabilo, ron chedan ma Uriah aphan bang ron aso atum pachilo. Aphi ke Uriah apiso ta David cherai. Lapuson pen amat, David ta hukum kroikre amatsi recho arpu pen sumtulo. Lasi neli kachinghon Khristo aphan kroI akorte lapen ingjir atum. Lasi isi anuttin tame ili kemesen angdeng kelong ahut, kemesen adeng kenangketang ahut, lapen arpu nangketang ahut, ilitum athik pen klem peme nangji. Hoitu nangli government nana pa rong rup along non, pa dhorom a-line tame, ajat dhorom tame, nangliphan arpu nangkepek ahut, nangliphan adeng nangketang ahut, nangli klempi peme nangji. Aron ateng pen nangli klem nangji. Aron ateng pen klemkle pulo tangte, monit along tame kangsai long, Arnam along tame kangsai long. Ilitum chini, Saul ta recho cholo, disobedience amat suntuklo. David ta recho cholo, disobedience amat ata suntuklo. Lasi pini Arnam alam pen nangtum pisi kelong ma, nangtum comments along pidun non. Anke neli ning arongpo, ansi lason athak, Arnam alam kevan thekji aphan neli ta chipidun thek. Arnam ahirjume nangtum along pidun non.